Inama nkenguzamateka Nyeniteka Emmanuel Sinzohagera yarifadikanije n'abakristo bo mu ishengero Methodiste yini ryo muri zone Kamenge mu gisagara ca Bujumbura mu masengesho yo kuw'Imana igenekerezo rya 18 Nyakanga uno mwaka. Mu ijambo yashikirije yarakengurukiye leta ku migambi y'iterambere itunganiriza urwaruka n'abakenyezi. Yasavye umushikiranganji w'uburimyi gukora ibishoboka vyose kugira ngo abenegihugu bazoronke ifumbire hakiri kare. Icya mbere no gushimira leta mvyeyi, leta nkozi, ingene iriko yitwararika urwaruka, ingene by'ukuri iriko igerageza ikitwararika urwaruka, igatunganya imigambi kugira ngo urwaruka rw'abarundi bashobore gutunganya imigambi biteze imbere. Inyuma y'amashure menshi yubatswe mu gihugu bakaronka ubumenyi, kiba gisigaye nuko ubwo bumenyi Imana yabahaye baronse mu ishure babubyaza umusaruro. Kubona rero leta iriko irashigikira by'ukuri igisata c'urwaruka mbere n'abakenyezi itabibagiye, ni ibintu byo gushima cyane. Tugashima ko hariho urwaruka by'ukuri rwamaze gutahura yuko iby'akazi muri leta bitakiri byo bokwihutira cyane, mugabo bakwiye gutunganya imigambi, bakagenda muri ajya mabanki leta yashizeho, bakaronka ingurane, bagakora, bakiteza imbere, bagatanga n'akazi. By'ukuri icyo ni ikintu cyiza cyo gukenguruka. Mumfashe dushimire leta, twikomere amashyi. Nagira ntera kamo nyakwa mushikiranganji mu byo ajejwe harimo uburimyi, na cyane cyane ko igihe cirima kiriko cegereza, mukamuzi k'abarundi dutunzwe no kurima, badufashe barabe yuko ibyankenerwa byose bihari kugira ngo utugorane twabaye mw'irima ry'impeshi riheze ryo kubura umwavu, barabe yuko bogira imyiteguro hakiri kare kugira ngo abarundi imvura niyatangura kugwa, ko ni muri kuno kwezi nyene igihugu cyose imvura, kwezi kuzohera mu gihugu cyose imvura isa niyaguye, abarundi baca basohora isuka, baca batangura kurima, bateragire bafise umwavu hafi. Angaca nsaba mbere n'abajejwe intwaro yuko nabo nyene bofasha muri ico gikorwa, ko hari igihe abajejwe intwaro bigira batsinda bibazwa, kandi burya ujejwe intwaro nta kintu kigoye nko kurongora abantu bashonje. Nico kimwe n'abakozi b'Imana, burya urongoye paruwasi y'abantu bashonje ingora. Indongozi namwe mushigikire kugira ngo nanone abarundi abarimyi baronke ivyo byose byankenerwa, kuko ni ikintu ciza.